Welcome to Hello TV. Why Hello TV? Maina anga an·tangni bimingko donako namnikja, channel bimingko, uni gimin anga Hello TV ine mingara bimingko change ka·ata. Iani gimin na·simangna talatja, ian secret ong·a. Anga namnikjaromo an·tangni bimingko donako, uni gimin anga Hello TV-na change ka·ata. Dake ia video anga na·simangna dingtangmancha ia mingbriko mamung saloba Google-o search ka·na nanggijani gimin anga na·simangna ra·baaha. Ia mingbriko na·simang mamung saloba Google-o search ka·nabe, ka·nabe, ka·nabe. Mo, skanggipao an·ching niatna uan symptoms, nang·ni symptoms. Chanchi tipena, sko sa·dika, be·en me·saka, jak sa·dikenga, joints-rang pain ong·enga, ine mingara. Uarangko symptoms-ko Google-o search ka·e mingara, re·ange mingara Google-o search ka·e nigenchim ong·ode, haira Google-o nang·na ian dakgipa sabisiko man·enga. Na·de dakgipani symptom ine ming nikjokode na·a haida kenaba ronga. Aiao, dakgipa sabisi ong·engaha ine ming kenaba ronga. Mo, uni gimin na·simang Google-o search ka·engchim ong·ode, haida ia Google-ni result on·gipara nang·ni sabisi exact-ode agana gita man·ja. Uni gimin mamung saloba na·simang Google search ka·nabe, batesa na·simang real mo face to face re·ange mingara doctor-rangko grongebo. Uan nambatsranggipa ong·a. Google doctor-chi re·angnabe, indiba face to face grongna gita real doctor-chin re·angmo. Dakemingde gnigipao an·ching niatna uan criminal activity. Criminal activity-ni giminde mamung saloba search ka·nabe. Maina criminal activity-ni gimin search ka·genchim ong·ode, jekai bom tarina. Maidake maiarangko bom tarina gita nangachim uarangni gimin search ka·genchim ong·ode, nang·ni ID gimikkon mainaroba cyber crime-ni gita manderang jeko ua cyber-ni gita security-ni gita bisong nang·ni ID-kode check ka·simaignok. Bisong na·a chanchipe bom tarina maiko maiko nanga ine ming search ka·engchim ong·ode nang·ko bisong rim·naba man·enga. Mo, nang·ko suspect ka·gen terrorism ine mingara. Uni gimin mamung saloba ia criminal activity-ni giminba mamung saloba Google-o search ka·nabe. Dakeming gittamgipao an·ching niatna uan delivery, me·chikrang delivery-ni gimin mamung saloba Google-o search ka·nabe ne. Mainaraba iade natural ong·a, na·simang name daken ma·sia. Namen sa·dikani ong·a ine minga agana. Kni tengsani gitasan janggikon man·rika ine minga agana. Dakple sa·dikana Google-o search ka·e nigenchim ong·ode, dakple bang·prite reason-rangko agangen mo. Ia, indakerang ong·a, indakerang ong·a ine mingara. Unode na·a haida an·tangni bi·sako atchiatna gita kenaba donga, kena napnaba donga. Unode na·a bi·sa atchiatna sikjanaba donga. Haida maibana dakgipa gisikrang sokbanaba donga. Uni gimin mamung saloba delivery-ni giminba na·simang baby delivery-ni giminba na·simang Google-o search ka·nabe. Last-gipa ian most important mo. Last-gipa ian nang·ni bimingko mamung saloba Google-o search ka·nabe. Na·a search ka·genchim ong·ode, direct-an nikenggenok, nang·ni biming aro nang·ni pilak photo Facebook-rango upload ka·giminrang Google-o already ong·manjok. Na·a nang·ni seltai ki·ja dakgipa photo-rangko upload ka·giparangba gimikan Google-an nang·kode save ka·e donengjok. Da·ode na·a ma·siaha social media-o mamung saloba secret ong·ja. Na·a an·tang secret ine mingara upload ka·naba donga, indiba Google-de nang·ko already nikmanjok mo. Nang·ni gimin uimanjok. Nang·ni seltai ki·jagipa photo-rangkoba, nang·ni seltai ki·jagipa, jerakgipa dakgipa status uarangkoba Google-de niksoengjok. Uni gimin re·angnabe. Na·a uarangko nikeming na·a gisik sae dongnaba donga. Na·a ua photo-rangko delete ka·pilna am·naba donga. Indiba iara namen rakgipa kam ong·a. Ramramde delete ka·na man·piltaijajok mo. Uni gimin, ia minggimbriko anga na·simangna agana, mamung saloba ia mingbriko search ka·nabe. Na·simang search ka·gen, anga nameken ma·sia. Ia videos-ni gimin na·simang maiko chanchia na·simang comments on·atbo, like-kode on·e donangbo, indakeming namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, aro nang·ni ripengskarangna share ka·atbo. Ia video-de iasan, na·simang sakantikon chakchike nianina mitela.